mwana waine amakanidwa kupita kupangidwa treat mpaka na tinantu mwana atintumize ku Malawi. We sent our child here kunoko ku Malawi. Atabwera kunoko ku Malawi, boma la South Africa linalemba chikalata kwa Stephen Kayuni. Amene Stephen Kayuni yo panthawi imene yoyo anali I think DPP. Anakamba kukana kuti mwana waine apita akalandire treatment ku Kenya mpaka mwanayo anamwalira. Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani yomwe yamanga nthenje pakadali pano ndiyokhudzana ndi chiganizo chomwe apanga a Prophet Shepherd Bushiri. Iwowa ndithu anenetsa kunena kuti akukokera ku khoti amene anali wamkulu wa DPP public Director of Public Prosecutions amene wandi Mr. Stephen Kayuni. Bushiri anena kuti Mr. Stephen Kayuni adawakaniza Bushiri kupita ni mwana wawo kuchipatala kunja kuti akalandire thandizo. Kufikira poti mwanayo anamwalira. Iwowa ndithu atsindika kunena kuti sikuti a Stephen Kayuni sanawakhululukire, koma akufuna kuti anthu ena atengerepo phunziro kuti akamagwira ntchito zawo azisiyanitsa pakati pa umoyo wa munthu ndi zinthu zina. Bushiri atsindika kunena kuti amenera kusiyanitsa pakati pa zimene iwo Bushiri ndi banja lawo ndi akazawo mwina adalakwitsa kapena akuaganizira koma zisakhudze moyo wa mwana kapena moyo wa ana. Iwo apitiriza kunena kuti mwana aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi moyo, kotero kuti akusa timu ya malo yawo kuti ayambe kulemba chisamani kulandalira makhoti kuti a Stephen Kayuni akafotokozere bwino makamaka pa zimene iwowa adachita zomwe zidapangitsa kuti mwana wa Bushiri aluze moyo kapena tinene kuti atisiye. Kukubwera maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti Bushiri sakuyenera kuchita motero ngati munthu wa Mulungu, komanso anthu ena kunena kuti ayi Bushiri nawo ni munthu ndipo akuyenera kungochita zimene iwowo akhonza akuchita. Mu video imene ikuoneka ku background iyi tiyisiye kuti mumve exactly zimene a Prophet Shepherd Bushiri anayankhula. Iwonso ndithu pa interview ina imene adachita pa Zodiac adatsindika kunena kuti mchaka cha 2025 sakupanga zachibwana. Aliyense amene atayesere kufuna kuwadoja kuwakanda pamsana amukokere ku khoti kuti akafotokozere. Anakamba kunena kuti anthu ambiri amanena kuti kapena nene kuti amaona kuti anthu a Mulungu akhonza kumangotonzedwa kuti sankachite chilichonse, koma Bushiri zimenezo sakupanga nayo mchaka chino. Kungoyerekeza kuanyazisa dzina lawo. Iwetu ndithu ukhaletu kuti uli ndi malo yako amene atakakuyimirira chifukwa sakusekerera akunyamulira ku khoti kuti ndithu akachite nawe ziwiri zitatu. Tapangani subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamudzi pano timabweresa nkhani zosiyana. Takani pompo kuti mumve zimene a Shepherd Bushiri anayankhula pa msonkhano wina makamaka zokhudzana ndi a Stephen Kayuni amene tikunena pano akufunika kapena tinene kuti akufuna akokere ku khoti kuti akafotokozere bwino makamaka pa chiletso chomwe adapereka pa mwana wawo kuti akalandire chithandizo mayiko akunja. Don't forget to subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamudzi pano timabwera ndi nkhani zosiyana. We'll make this decision not because we're supposed to do it, but we want to make this decision because we want this to be a lesson to izi ncholinga choti khale phunziro kwa wina aliyense ngakhale mu dziko lathu. Whatever they had against us, amalimbana nafe, it had nothing to do with our children. sisi makhuzana ndi ana wathu. I have instructed our Lord atsegulire mulandu director akali it's difficult for you to interpret this thing, right? Can you speak as I'm speaking it? ndalankhula kuti maloya anga atsegule mulandu
mukwatsekulira a former director akale a Stephen Kayuni. Maybe he's your relative. This had nothing to do with us not forgiving him, and I want you to understand this. We forgave him whatever he did. But I have seen that men of God, people think they can do anything to us and will remain quiet. As I said in January on an interview on Zodiac, I said that is over. You come against us with any accusation or any lie about us, we will take you to court. And I meant exact that word. We have done that this year. We have taken so many people to courts. And I want you to say this. We will sue Mr. Steve Kayuni for prohibiting our daughter to go to Kenya for medical attention. We want to know who sent him, which police officer in South Africa that gave him the mandate to stop our daughter. And we're going to have those answers in the court. That answer, it will tell you more. Come to that level of stopping our child, not us. And this is a child which they were seeing on oxygen. And he said, this child will not fly to South Africa because we have gotten a letter from South Africa that this child should not go to Kenya for treatment. The child stayed at the airport for 3 to 5 days at airport. Is that justice? Now I want to ask everyone else here, is that justice? Now we forgave him, and we men of God, and we trust you, we actually you all know that if there's a person who know how to forgive, is Major One. But we want to understand who is that police officer that gave him such instruction. And we want also to send this as a message to everyone across the world. That because they are men of God, don't expect that if you slap them one side, they will remain quiet. The Bible says, if they slap you one side, give them the other side. We don't know whether they meant the other side of you. But we believe justice is for everyone. tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.